Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha, fakadzalikal yauma tunsa. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Ihyauddin Yasin, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Basri Hasan. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdus Syakur. Ajunan sè molja Kyai Haji Umar Faruk. Ajunan sè molja Kyai Haji Faisal Thohir. Ajunan sè molja Kyai Haji Rifki. Ajunan Kyai Haji Jufri. Ajunan Kyai Haji Abdul Wafi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Mahfud sè kasokanna jemput dân kaulâ. Bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para alim, sadhâjâ para ulama sè ampon hadir. Nyo'on sapora bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu, karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ para ghuru, para alim, para ulama sè ampon hadir è malem kasempadhân mangkèn. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa pemangku dhisa setempat beserta seluruh jajaran perabot-perabot dhisaèpon. Jajaran takmir Masjid Manba'ul Anwar, remaja Masjid Manba'ul Anwar, dan juga jemaah Masjid Manba'ul Anwar, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah. È kasempadhân malem mangkèn kaulâ bân ajunan è bulân sè sanget molja, èngghi ka'dinto bulân Ramadhan. È tempat sè sanget molja èngghi ka'dinto masjid. È acara sè sanget molja ngaghungaghi Al-Qur'an. Asareng kalabân orèng-orèng sè èmolja'aghi Allah, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto tempat. Dâlem kabâdâ'ân sehat rohani, sehat jasmani. Samoghâ'â alèngghi bân apolonga kaulâ bân ajunan è kasempadhân malem mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpapolonga pagghun dhâlem kabâdâ'ân saè, sampè' ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sadhâjâ sè hadir samoghâ'â èpadhâddhi ahli sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ bân ajunan dhâri pettengnga budhu èghibâ dâ' ka terrang èlmo. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak kalabân batil, antara saè, jhubâ', beccè', sehingga kalabân hidayah, sè hidayah ka'dinto èghâlluwi kalabân pètodhu èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan bisa dhâddhi orèng sè molja mongghu Allah, baik è dhunnya, insyaallah molja è akhèrat. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir termasuk dhâri kalompo'-kalompo' manossa sè kèngèng syafa'aèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, è malem samangkèn kaulâ bân ajunan hadir areng-sareng è ka'dinto tempat tadâ' laèn kèng ngagungngaghi, amolja'aghi kètab. Sè kètab ka'dinto asmana è dhâlem Al-Qur'an nèka ètolès kalabân bânnya' asma. Bâdâ ètolès Al-Furqan, bâdâ sè ètolès Al-Huda, bâdâ sè ètolès Al-Qur'an. Yang kata ulama, Al-Qur'an ka'dinto ètoronnaghi dâ' ka bhumè pertama kali ka'dinto bertepatan pada tanggal malam 17 Ramadan. Malemma. Kèng bânnè 17 malem, Ramadan lambâ' nèko. Bânnè tako' bisa bân pèdingngaghi, è dimma malemma sè toron, kè, tako' èkowa. Dulu Rasulullah ketika hampir mencapai usia arba'ina, ketika para' omor sekitar 40 taon, Rasulullah ka'dinto yatahannas. Kanjeng Nabi ka'dinto dhâri sekitar omor 38 sampè' omor dâ' ka 40, karna è Mekkah ka'dinto bânnya' kamongkaran-kamongkaran sè Kanjeng Nabi ka'dinto ta' kasokan. Ponapa? Abu'-mabu'ân, nyembâ patung. Lah, Kanjeng Nabi ka'dinto sè èmaksum bânnè ketika dhâddhi nabbhi, molaè ghi' ta' nabbhi ampon èjâgâ sareng Allah dhâri kalakowan jhubâ'. Akhèrra Kanjeng Nabi ka'dinto uzlah. Neng-enneng kadhibi' è sèttong ghunong, ghunong nèka nyamana Jabal Nur, è bâbâ nèka bâdâ ghuwâna. Nyamana ghuwâna nèka ghuwâ, ma' Ghuwâ Nur kèya. Pon ghunongnga Jabal Nur, ghuwâna Ghuwâ Nur. Ghuwâ. Akhirnya bertepatan pada tanggal malam 17 Ramadan, Nabi Muhammad didatangi makhluk yang makhluk ini tidak pernah Kanjeng Nabi temui. Aslina Kanjeng Nabi ka'dinto èpangghi'i Malaikat Jibril itu bukan pertama kali di Gua Hira. Karena Kanjeng Nabi ka'dinto pada umur 4 tahun dan pada umur 10 tahun nèka ampon ètemmoè, èpangghi'i bi' Malaikat Jibril. Cuman Malaikat Jibril ka'dinto wujudnya cem-macem, macemma ana-bârâna. Lah, pada malam 17 Malaikat Jibril mendatangi Nabi Muhammad, lalu Malaikat Jibril dengan kalimat ucapan, "Ya Muhammad, iqra, bacalah." Kanjeng Nabi nèka pas ajâwâb, "Ma ana biqari'in, saya tidak bisa membaca." "Ya Muhammad, iqra, bacalah." Untuk kedua kalinya Nabi Muhammad ka'dinto pas ajâwâb, "Ma ana biqari'in, saya tidak bisa baca." Akhèrra Nabi Muhammad nèka èsanappellè bi' Malaèkat Jibril, ca'èpon sejarah sampè' hampir Nabi Muhammad ka'dinto ta' bisa anyabâ. Untuk yang ketiga kalinya pas èmaos polè, "Ya Muhammad, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq," ayat 1 sampè' 5 surah Al-Alaq, ka'dinto ayat pertama sè toron menurut pendapat sè mu'tamad, è Gua Hira, bertepatan pada tanggal 17 Ramadan. Akhèrra Nabi Muhammad nèka pas toron entar dâ' ka dâlemma kubhâr, sambi entar dâ' ka Sayyidatuna Khadijah. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Zammiluni, zammiluni, zammiluni." Sapo'è engko', sapo'è. Sakèng dâri tako'na Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto. Akhèrra mènta sapo'è dâ' Siti Khadijah kalabân kabâdâ'ân apellowan. Karna makhluk sè partama ka'dinto ètengalè nèka ta' padâ bân sè lambâ' sè pernah èpangghi'i ketika omor 4 taon bân Kanjeng Nabi ketika omor 10 taon. Bân Kanjeng Nabi ta' sadar ka'dinto malaèkat. Salastarèna ka'dinto akhèrra Kanjeng Nabi sareng Siti Khadijah ka'dinto èghibâ dâ' ka sapopona Siti Khadijah yang bernama Waraqah. Akhèrra ècarèta'aghi kadhâddhiyân sè malemma, èentarè makhluk sè anè, bânnè manossa ta' toman èpangghi sabellumma. Akhèrra ahli kitab sè nyama Waraqah nèka ajellassaghi sè entar ka'dinto malaèkat. Pas ngoca', "Jhâ' sakènga sampèyan nèka bâlâmbâ sè èutus, ghulâ bhâkal nolongè sampèyan ketika sampèyan budiyân èusir dâri Mekkah." Dhâddhi, Kanjeng Nabi akan diusir di Mekkah ka'dinto ampon diketahui oleh orang-orang sebelumnya, karena ampon èjellassaghi neng kitab-kitab sebelumma, neng kitab Injil, jhughân neng kitab Taurat. Akhèrra Kanjeng Nabi samponna onèng ka'dinto bahwa ka'dinto malaèkat sè hadir, nèka akhèrra pas èdhântè' bi' Kanjeng Nabi, mè' tadâ' entar polè. Bahkan, ca'èpon riwayat, sampè' akhèr bulân Ramadan, Kanjeng Nabi ka'dinto ta' tapangghi polè bân malaèkat Jibril. Baru salastarèna ka'dinto, neng tengnga jhâlân Kanjeng Nabi ka'dinto pas èambâ' makhluk rajâ luar biasa. Mè' ta' rajâ, jhâ' rèngan malaèkat Jibril nèka bângkongnga bâdâ è attas langngè', sokona bâdâ è bhumè. Cèthagghâ bâdâ-bâdâ attas-attas. Mon sampèyan bânnè malaèkat, mon teppo ka'nèka, mon ta' gendruwo ap-saapan. Bânnè tako' sampèyan pas tapangghi makhluk rajâ, kan mangkèn nèka bâdâ makhluk rajâ. Kèng mon rajâ mangkèn nèka mon ta' gendruwo, gendruwis. Lah, baru yang kedua kalinya turun ayat, "Ya ayyuhal muzzammil, qum fa anzir." Karena Kanjeng Nabi nèka tapangghi kedua kali nèka tako' polè, ghubâr polè, asapo' polè. Baru malaikat Jibril pas entar polè, pas ayat yang kedua, "Ya ayyuhal." Lah, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Dâri toron Al-Qur'an ka'dinto ca'èpon ulama. Karena sakèng dâri moljâna Al-Qur'an, ketika Al-Qur'an ka'dinto ètoronnaghi è bulân-bulân ka'dinto Ramadan, gara-gara ètoronè Qur'an, Ramadan ka'dinto dhâddhi bulân sè palèng moljâ mongghu Allah, jhughân mongghu sadhâjâ manossa bân sadhâjâ makhluk Allah. Ketika Al-Qur'an ètoronnaghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, maka Nabi Muhammad ka'dinto dhâddhi Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Ketika Al-Qur'an ka'dinto èbâghi dâ' kaulâ ajunan, ommat Nabi Muhammad, maka kaulâ bân ajunan è dâlem Al-Qur'an ènyata'aghi sebagai khaira ummah, ommat sè palèng bhâghus. Mandhâr kaulâ bân ajunan sè moljâ mangkèn gara-gara Al-Qur'an, bânnè coma èangghep moljâ è dhunnya bisaos, tapè kaulâ bân ajunan pagghuna moljâ, pagghuna èmoljâ'aghi bi' Allah sampè' dâ' ka akhèrat, sadhâjâ dhâddhi orèng sè kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Cuman abâli ka ghellâ' dhâbuna kèyaè polè, mon terro moljâ Qur'an nèka kodhu bâca. Kodhu, ya, ghâr zaman nèka orèng maca Qur'an nèka ta' patè osom. Nèka Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Saya'ti zamanun ala ummati mal Islamu illa ismuhu wal Qur'anu illa rasmuhu." Nanti di akhir zaman, mon la arè para' kiyamadda, mon la bâkto ka'dinto ampon monco', Islam itu semakin banyak, tapi tinggal nama. Islam panganut sajân bânnya', orèng Islam sajân ebbâ, kèng makè Islam bânnya' ta' bhendher. Ghulâ lo' ngoca' è kanto, lho. Ta' onèng ghulâ mon è kanto. Ghulâ akandhâ'â è bârâ' nèka. Dâ' bârâ'. Ngghi, dâ' bârâ' bângkès, lho. Bânnè, mon è kanto ta' onèng ghulâ. Mon è kanto ta', insyaallah salamet. Amin, Allahumma. Nanti di akhir zaman, èpangghi zaman nèka akhir, satu, Islam sajân berkembang, umat Islam sajân bânnya', tapè orèng jhubâ' nèka sajân ebbhâ. Mon zaman kona, Bapak Ibu hadirin, lambâ', lambâ' ghi', zaman ghi' kona, zaman kona nèka lambâ', Islam ko' Islam, kèng orèng sè ngartè aghâma Islam nèka sakonè', kèng makè sakonè' ngartè aghâma Islam, orèng sè tokang Islam ka'dinto ngastètè luar biasa. Mangkana ta' heran, mon zaman 80 nèka lambâ', abuh, orèng nèka bhâghussa luar biasa. Cè'èpon, ghulâ bâdâ ta' nyako, ghulâ kalahiran taon 90, dhâddhi mangkèn ghulâ omor 13 taon. Tello' dung. Mangkana mon mangkèn nèka dhâddhi bhuju' nèka tadâ'. Makè èson-son ta' kèra dhâddhi bhuju' mon mangkèn. Tadâ', pola lapar ghi' la adhâ'âr, pola arjhâng ngènom, ta' osa nambâ bhuju', bhuju' sè bâdâ bârâ bâdâ rèng-bhâreng èngghi. Tadâ' mangkèn. Kèng mon dhâddhi jhârângkong padâ makè è compo' èngghi. Bâdâ èngghi, Bu. Mobil bibi embuk jhâ' pas ètoraè, kapan marè mandi'i mayyit pas molè pas ngoca', "Kèng mon è jârâjâ dhâddhi mon satèya." Dhâddhi apa, Lè'? Dhâddhi jhârângkong. Ma' ètemmo, Lè'? Bâ jhâ' engko' sè mandi'i. Bâ, ètemmo diyapana jhâ' dhâddhi jhârângkong? Lèca', Bu. Jhâ' ghellâ' kakè sampolè, Bu. Mon lèca' jhâ' adâ' burungan pastè dhâddhi, yâ. Mon lèca' jhâ' lo' kèra dhâddhi, Bu. Sè dhâddhi jhâ' mon ghârâ rowa, Bu. Lah, di akhir zaman Islam nèka, mangkèn Islam kabbhi, Ka'. Mangkana sampè' bâdâ istilah Islam KTP, KTP-na Islam orèng nah lo' èpangghi Islam napa bhunten. Jhâ' dengan KTP-na agama Islam, abhâjâng pat sempat, sempat abhâjâng, mon ta' sempat. KTP-na Islam, atarawi, atarawi tangghâl 1, tangghâl 2, dâri tangghâl 3 sampè' tangghâl 15 lo' entar kèya. Apa napa polè, pas imam abit, haram ta' abâli polè. Bahkan mangkèn nèka tarawih mon terro cocok, mangkèn mon terro bânnya' orèng, paghâncang. Èngghi napa èngghi? Nah, mon èpaghâncang, insyaallah paju kèng mon pas abit, apana polè abit, pas ayat sè èbâca ngala' buntengan, pas ghi' èlaguwaghi, haram karè bâ'-duwâ'ân. È Bhângkalan sè sanèka mon è kanto, insyaallah bâlâmbâ' èngghi. Èngghi napa èngghi? Allah, jhâ' cem-macem sampèyan mon pas imam, pas laon, pas laguna èpènyèt. Bismillahirrahmanirrahim. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان، لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Ibu di pas nyambit, "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèya." Ta' kèra abâli. Bânnè karo sè ngodâ, makè sè towa haram èlang. Arapa, Pak? Awit, ya. Oh, ngono, yo, yo, ora lah. Mon towa rè asam urat, nah, ya. È lao' ghâncang, Pak. Haram makembang lè ka lao'. Ollè sè malem. Ta' pernah kèya. Ma' ta' pernah jhâ' lè ghâncang. Ghâncang ghâllu. Ko' ghi' lo' atakbir imam ala asojud. Kan bâdâ mangkèn kelompok ghâncang ta' ghi? Abânnè kanto, è Jhâbâ, ghulâ kèng nemmo è Facebook. È Facebook bâdâ, è Facebook. È Jhâbâ nèka, Bu, mon è kanto adâ', mon è Jhâbâ rata-rata ghâncang. Jhâbâ Tèmor. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, bâdâ. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dhalle. Amin. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Malaèkat Raqib bân Atid haram abhumbhâng. Ca'na malaèkat Raqib, ètolès sarè ka'è. Ca'na malaèkat Atid, tapokaghi ka colo'na marè, jâ. Bhunten, ghulâ salalu ngabâlâ setiap pangajiân. Bhâjâng abit nèka ta' saè mon ngimami. Terlalu abit nèka ta' saè. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Idza amma ahadakumun nas falyukhaffif." Mon sampèyan ngimamin, paèntèng. Bânnè paghâncang, paèntèng. Laèn, ghâncang bân èntèng nèka laèn. Jhâ' bit-abit ghâllu. Kèng mon ghâncang ghâllu, ta' essa bhâjâng nèka, karna tadâ' tuma'ninana. Mangkana, Èngghi la nga' kantha nèka. Ènga' Pamaro, Pamoro, Bengkes, Kado, nèka la saè kabbhi pon. La maca juz 30 kassa. Ca'èpon dhâbuna kèyaè ghellâ' la pal kulhu ca' ambu sakalè.